nadingin ah Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, tua khit ciang worship team teng kahto in ah Pasian min phatna khat nei in tua teng tawh ki-apna khat nei to leng maw, ken a tawpna ah ken hong khum ning maw. Johan a lian 4 a neu 24. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Korin nihna a lian 5 a neu 21. Khrist tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawhnei mi a suaksak hi. Tua hamphatna mimal kim tungah hong tung ahih manin ah, tu-in ah dingto in i vekpi in ah Topa tungah i lungdamna zahzah le Topa tungah a lungdam nei to ngai ding hi hang. Ken hoihna ka sung ka nei lo. Jesu Khrist hoihna. hangin ki-apna nei ni. Halleluiah. Itna tawh kidim ko. Topa, thu tuamtuam, na tuamtuam hangin na biakbuk siangtho sungah hong tung zo lo na tate adingin zong thu hong ngetsak ung. Topa, amaute tawh na om khawm inla, amaute kitangsapna Topa nangman hong sik ngiat ta in. Oh, tuni-in ah Topa nangma thu nungta, nangma kammalte za ding, ngai dingin ah Topa na biakbuk siangtho hong zuan na tate adingin khatvei thu hong ngetsak lai ung Topa. Na tate tungah Topa a lamdang takin na hoihna, oh Topa, nong itnate a tel semsem dingin ka nuntaknate, oh Topa, nang Kha Siangtho kote hong hopih ngiat ta in. Bek tham loin Topa, hih hun sungah Topa nangmah in, oh, ka zat ding uh music te a kipanin Topa, sound system te Topa, a kipulak ding na kammalte, oh, nangma phatna late a kipanin Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. A za a ngai mimal kim khat ciat adingin kilamdanna kiphungvuhna hong hisak ngiat ta in. Oh, Topa nangmah in ah Topa, hih ka hun sung khempeuh ah, oh, buaina nawngkai haksatna om lo a, pat pan a laizang a tawpna dong nong ompih a, oh, nong cing nong kep ding utin sihna gualzo in a thokik Kawnpui Nazareth khuami Jesu min suang hih thute ngenin hong ki-ap ung, kong biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Nge le. Hunte, bulletin bangin a banin pai ni maw? Hello, Cino om na? Oh, kikhawm lo. Nang na ngen. Ina, tua la pen maw, ko bangci dia ka nat mahmah lai-a mate nu khawm in hong ho zel ina, nung dam uh ciang khatvei la sa ding ci ina, nunga zong khatvei sa khin maw. Ahi hanga lungkim nai lo ina, kei pen tua laitak dam siang taktak nai lo in, hih ka gila hong kihihna pen kilakhia nai lo eh cia maw. Cingbawi in zong nu dam ing na ciang na gila kilakhia lo eh cia, nang dam nai lo hong ci ina. Tua mah banga nu khawm in zong khansa dan. Khat beng sa kik ung maw, hi nu huaite, Cin note tawh ci hi ina. Mau hong om thei lo maw. Hi ina, tua ciang hih la pen tu kum sung ci mai ni maw. Zingsang tho in Lai Siangtho sim ina thu ngen peuh leng hih la hong suak den kei ahih cianga maw. Tua nu khawm in hong cih ciang tua sa ni a ci, vekpi in sa ni ei. Tedim labu. Topa tawh tonkhawm in a ci hi leh. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang ama nungzui in, na galten hong ne in a lauhuai hangin, Jesu tawh ton leteh kihtak ding om kei, tonkhawm in hangtak mainawt ding, na tha hong khausak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in na paina peuh ah, khuamial na lim sungah lam hong hilh ding hi. Amah vangin na lampi hong tangsak ding, keugaw gam zong lo no na hong piangsak ding, tonkhawm in hangtak mainawt ding, na tha hong khausak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in nang thun tawlngak in, hong thupiakna bangin na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin amah thamuang in, Jesu nung na zuih leh na khial ngei kei ding, tonkhawm in hangtak mainawt ding, na tha hong khausak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Biakna nei ni. I tawp lo in kong biak Pa Pasian, Pa aw lungdam ung, tuni na hehpihnate nong kicingsak a, ta teng hi teng bang Topa nangma biakbuk nong zuatsak man na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni in Topa ka pumpi uh le ka ngaihsutna ka kha bek uh hi loin, nangma nong piaksa i sepna bawlna panin ahi Topa sawma khatte zongin, nipi sumpite zongin ah Topa mission sumte zongin ah tuni kong ken uh sum le paite nang a ding a manpha le Topa a kizat a kizekna a minthang a hoih le Topa khamangthang tampi nangma kiang hong ciahpih sum le paite hong suaksak in ci-in ka Gumpa Jesu min suangin na khut siangtho sungah a thakin apin thu kong ngen uh kong biak Pa Pasian. Amen. Happy Sunday. Tuni biakinn ah le online ah hong kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong muak masa ung. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading hong tangko nung. Thanksgiving Day, tuni la 24 hun ngelna hong ngen ning. November 28, Thursday, zingsang 11 pan nitak nai 4 PM. Adult seminar pen khangno thusinna, tua pen sanctuary, tua hong ngen ding in ah Reverend J.K. Kam. Youth seminar khangno thusinna, tua pen chapel room ah Siamah Thawn Boih tawh. Sunday school activity a tuamtuam nipi sang naupangte ding in ah biakinn tungteng ah hi ding hi. Nitak lama biakpiakna pen November 28, 29, 30 ni, tua pen a vekpi nai 7 le lang PM a nitak simin biakpiakna om ding hi. Panaupite innkuan in ah Nenem birthday lungdam kohna in ah a pulpit park a ding 50 hong pia mah, lungdam mahmah hi. November kha buk biakinn hong puahsak Nu Cial, Nu Ngen, Nu Theih No e, Nu San Nuam, Nu Nem Hoi le Pa Khong Suan Sak, Nu Nem Kokte tungah lungdam mahmah hi. Topa in thupha piaksak ta hen. December kha buk biakinn hong puahsak dingin Nu Mang Nu, Nu Khawl Nuam, Nu Nuam Theu, Nu Seuh No, Nu Hau Nuam le Pa Khong Suan Sak dingin Siamah Vung Toite muanna lianpi tawh kiseh hi. Pa Khen Khup le Nu Sawm Dimte in Liau YP Pasian itna kum 13 ciang hong cing kepsakna le 13 birthday bawlna in Sunday School buppi khausuai lim mahmah hong pia uh ahih manin ah Sunday School min tawh hih teng panin ah lungdam hong ko hi ung. Topa in ah hong piakhia innkuan a za tampi in ah hong thukkiksak ta hen. Happy birthday, YP. Meeting, khangno meeting zasak ning. A mun Zoom, a ni November 20, 2024. Lia Mary Kim Nu thungetna tawh meeting noptakin kipan thei hi. Agenda masa ah Sweet December Night. Sweet December Night pen sing-song service in neih dingin hoih kisa hi. A ni pen December 1st, 2024, next Sunday hi. MC hong sepsak dingin ah Lia Dim Boih le Tang Khual Tawng, sermon in Sia Cin Cin, tawpna thungen Tang Lian Pi, sumpi ap Tang Khup Khai, sumpi dong Lia Mary Kim Nu le Lia YPA. Dance hong lamsak, lam hong lamsak dingin Lia Ho Pi te unau. Songs, Sia J.K. Kam, Lia YPA le Lia YPB, Lia Muang Nu, Lia Kim Kim Ei, Lia Hoih Nu, Tang Vang Pi le Tang David Sang Pi. Hihte pen a kiseh bek hi a, tua lo a dang a sa nuam i om le zong kisang ding hi. Lasa dingte in hehpihna tawh a manlang thei penpen in Pa Mang San tungah na piaksak un. Sweet December service man ciang a lim mahmah candy hong kipia ding hi. Agenda nihna, zanvak. Zanvak ni dih pen Sia Cin Cin in a nai zaw deuh ciang hong zasak kik ding hi. Van driver dingin Tang Khup Khai le Tang Mang Sian. Latel dingin Tang Suan Tung, guitar hong tumsak dingin Tang David Sang Pi le Tang Sian Muang. Agenda thumna ah Christmas Eve. Christmas Eve ni Women Ministry ten a lim mahmah hong bawlsak ding uh hi. Nai 7 le lang pan nai 10 pen Youth Ministry ten hong makai ding a, tua sungah host hong sepsak dingin first session Tang Lian Pi le Tang Dal Kap, second session ah Lia Dim Boih le Lia Mercy Wai Sen. Present exchange ah host hong sepsak dingin Tang Dal Sen le Lia Rebecca Cing No. Agenda lina, New Year Eve. Nai 7 le lang pan nai 9 PM pen Youth Ministry ten hong la ding hi. Host dingin Lia Kim Neu le Tang Suan Tung. Dance hong makaih dingin Lia Lun Sen le a lawmte, Tang Mang Sian le a lawmte, Lia Grace Kim le a lawmte. Songs, 2024 YM makai teng, Lia Hoih Nu le a lawmte, Lia Cing Nu Nu. Yearly Kahoot quiz om ding a, hong makaihsak dingin Lia Kimkim E le Tang Mang Sian. A khatna, nihna le a thumnate prize kipia ding hi. Nai 9 pan nai 9 le lang pen an nek hun hi ding a, 9:45 pan a man dong pen worship night hi ding a, tua sungin ah Sia Paupi in sermon hong nei ding hi. Youth Ministry ten a lim mahmah aksa tangcim hong pia ding a, hong bawlsak dingin Nu Hau Nuam, Nu San Nuam le Nu Lunpite muanna lianpi tawh kiseh hi. Agenda ngana ah thupha bawm December 23 ni hong kipai ding hi. Tua pen a tawp nading hi ding hi. Sia Cincin thungetna tawh meeting noptakin kizo hi. Lungdam. Mic tawi dan a dawn pan len loin i tawi ciangin a lai pan a tangin i kam tawh kituak zaw ding hi hang. Tua hileh aw zong hoih zaw, siang zaw. A dawn pan i tawi ciangin a pawt khat om ahih manin ah tua mic tawi dan ding a tomno ngen nuam hi ung. Pawlpi mite ZCC Facebook group sunga om nai lote, member dangte in zong na admin te kiangah na add un la, tua le moderator te in zong hong approve thei ding uh hi. Biakinn sak project a ding thungetna phawk tek ni, tua le building fund upna kamciang zong hanciam tek ni maw? Lungdam kohna ding le thuzaksak nading tua teng hi. I hunte bulletin bangin zop to ni. Good morning, good morning. Damtak hiam? Damtak hiam? Tuni in a hun pha ngahsak i biak Pasian tung lungdam mahmah hang ei. Mic tawi dan pen hi dan hi lo maw? Hi dan hoih mahmah maw, hi dan hi leh. Hi dan. Ahi lai pen a mawkmawk hi lo in amah signal a wifi ve hi lai, wifi maw? Tua ahih manin ah hi dan in ah tawi ding hi hang cih. Ahih leh lungdam hang ei, tuni in ah Topa'n damna hong pia in ah hun pha khat hong ngahsak ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Pawlpi sungah Upa Thang Bawi i pianna pa, Kawlpi ah hong nusiatna hangin ah, pawlpi in zong kidahpih mahmah in, pawlpi min tawh hehnep tutpihna zing nitak nai 7 le langin ah i biakinn mah nei ding hi hang cih tua zong kizasak khol hangin ah nitak nai 7 nai 8 pawl in ah, a hi thei bangbang amau in ah, va leng la ding hi hang, va tutpih ding hi hang cih zong tua zong a kizawn hi pah hang ei. A leh tuni in ah Topa'n ah, Malaysia pan ahi lo maw, Kawlgam pan. Kawlgam pan in ah Topa'n a hun zui in ah hong puak, pi ci diam, nu ci diam cih dan khat hi in cin ah maw, tuni in ah pawlmi in a sanna nei nuam ahih manin ah Pi Luan Vung kikhawm theina hiam? Tua le Pi Cing Zam, hehpihna tawh ah hong tonpih ve ua, hong tonpih ve ua. Amau ngua a lasak deuh lem lo dei ciang maw? Hong tonpihte tawh sakhawm pahpah dih lo dia. Hong kikhawm zo nai lo maw? Ai Pi Luan Vung e le hong kikhawm zo nai hia? A mai ah hong pai o le. I mai, i kumin zong thu gen pian a ciam maw? Lungdam hang ei. Pi Luan Vung pen Nu Hau Bawi i nu hi ei. Kei a dingin ah ka Pi Vung hi in ah kum 50 khawng pan ni, mah 50 val deuh. Moisuah siseu lai maw? Moisuah siseu lai in ah lungdam mahmah hei. Topa'n cidam takin hong kimusak in ah ZCC Columbus pawlpi ah, eite tawh khut kilen khawm ding in ah tuni Pi Luan Vung Topa in ah, hong puak ahih manin ah lungdam ko hang. ZCC Columbus pawlpi thukhun tawh kizui in ah Pi Luan Vung tuni a kipan pawlpi mi hi ta in cin ah Pasian gam le minam a ding in ah mapang khawm ding in ah Jesu min tawh kong zawn uh hi. Topa'n a thak in ah hong tonpih hen ah, na mabante Topa'n hong zawh topipi ta hen. Amen. Pawlpi mi khempeuh in ah pawlmi nisa neh taklam khut lam ciat ni. Lungdam hi, na khia kik un, ken thu ngen ning. Topa Pasian, na hehpihna kong phat uh hi. Nangmah in ah na phuhsa ZCC Columbus pawlpi a hun zui in ah nong phungvuh toto a, aw Pa Pasian, kote tawh na semkhawm dingin, Pa Pasian, nangmah min phatkhawm dingin, nangmah na semkhawm dingin ah Kawlgam pan ah nong puak ahi Pi Lian Luan Vung hangin ah lungdam kong ko uh hi. Aw, na piak a tate, u le naute, pawlpi mite tawh hih bangin lungdam kipakin nangma mai-ah hong kilui mah bangin, Pa Pasian, nangman a thakin hong tonpih in ah, hih America leitangah ngaihsutna thak, nuntakna thak, lametna thak le Topa lungnopna thak tawh nangman kote tawh na semkhawm dingin hong puak na hih man ka lung uh dam hi. Topa Pasian, lungsim, pumpi, kha thahatna nangman hong piaksak ta in ah, amah hangin na gamtang zai semsem in na pawlpi kiphungvuhna hong sak semsem ta in. Lungsim, pumpi, kha thahatna nangman piaksak ta in ah, aw Pa Pasian, nangmah hoihnate pawlpi in ka muh semsem nading uh ahi zongin, amah mah in Topa Pasian, nangmah thu sungah lawpna thak le Topa Pasian, zungkipna thak a ngah semsemna hong hisak ta in. Honpa Jesu min suangin kong ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang e. Zin le leng om kha hiam? Om lo maw? Ai ve, lungdam hang e le, tua le maban Bible study pai nuam hang in ah. Tuni bel i kiu khat pan ci ni maw? Lai Siangtho bute na na lem un ah. Tuni-in a diakdiak in ah, tukum pawlpi thubulphuh ahi, bang hi pakai thubulphuh, picin kum. Picin kum i cih in ah bang hiam cih leh, i picin semsemna in ah piakkhiatna thu tuni in ah lungngai khawm nuam hi hang. Piakkhiatna i cih tak ciangin ah, mi tampi takte in ah i gen tak ciangin ah, bang ci dia, amau a dingin ah la lo in ah, mi a dingin ah bulh thapa hi. A gente in ah ngimna nei hi inteh, tupna nei hi inteh, lametna nei hi inteh ci-in ah kingaihsun kha pahpah in ah, a taktak hih piakkhiatna in ah Lai Siangtho in koi bangin ah gen hiam cih tuni in ah gen nuam hi hang. Piakkhiatna i cih pen khatna ah tithe ci-in ah sawma khat. Sawma khat zong tulai Facebook khawng, YouTube khawng zong gen dan tuamtuam, ei Zomi sungah zong gen dan tuamtuam om in, thu um mite khat le khat zong i san dan, i pom dan tuamtuam zong om kha in cin in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho i a gen sawma khat in ah bang hiam ci-in ah, i vekpi i phial in ah zong i telsa zong hi in cin ah, pawlkhatte in ah tel napi in, thei napi in ah, ahi zongin ah a nuntakpih zo nai lo zong om hi. Den ciangin ah hun tomno khat i la ding a, sawma khat tawh ahi zongin ah, piakkhiatna tawh ahi zongin, teci panna kam khat kam nih gen nuam a cite den ciangin ah hong sam ding hi. Na kiging khol un. Tua ahih manin hih sungah piakkhiatna i cih in ah, Mangte pau le donation ci-in ah, a lu piakkhiatna maw? Hehpihna tawh hong zui ve uh. Ei Kawlgam panin ah, i Kawlpau a zang lai si, Zopau a zang lai si, a vanglak mahmah khat om ahi ve. A lu ci ni, a lu. Hehpihna tawh a lu. Na khel duh lau pian na ua. Pawlkhat a lu ci, a lu hi lo, a lu a ci pen hi maw? Zolai in ah piakhia ci leng phamawh lo. Kawl a la zang vanglak in a lu ci in ah. Tuate pawl zong lungsim nomawhna ciang om maw? Tua ahih man piakkhiatna, donation i cih in ah bang hiam cih leh, piakkhiatna i cih in ah, lametna tawh pia zong om kha in cin, lametna lo tawh lungsim kizo taka lungdamna, deihsakna, itna, veina tak tawh a piakhia zong tuamtuam om in ci-in ah, pawlkhatte bang lametna tawh piate bang kisik kik ngekngek mah tawh, tua dan zong om in, thu um mi tektek zong tuamtuam om in ci-in ah, hih bulletin tung khawngah i min khawng pah kei leh a kitom pah nuam phial pawlkhat om mah banga, hehpihna tawh ka min peuhmah hong suaksak kei un cih khawng zong om, tua zong a tom in ah sutto ding hi hang. Tua ahih manin ah hih sawma khat, inn lam bangah sawma khat pen in ah kivak in ah bung kihawm, US bangah lai-ip tawh kihawm in ah, pawlkhatte bang inn vak leng tampi tak khang hi cih zong om in ah, inn lam bangah pawlpi tawm pawlkhatte bang pawlpi piak khasum bang pen sawma khat dok khol in ah a dang teng pia cih nangawn zong om ahi ve maw. Tua hi in ah pawlkhatte pen thukhun dan phial, sikan dan phial in ah a pia zong om in, ahi zong Lai Siangtho i gen bang hiam cih tuni in ah hih piakkhiatna tawh kisai tomcing gen nuam hi hang. Next slide. A masa in ah Mate lian 6 a neu 21 ah, Mate lian 6 a neu 21 ah, hehpihna tawh sim, sum ni maw, sum omna ah, sum omna ah lungsim om. Khatvei lai, sum omna ah lungsim om. A tom a kong gelh hi. Lai Siangtho sungah bel hih dan lian bel i sam kei. Kua pau hiam cih leh Jesu kammal ahi ve. Jesu in ah na sum omna uh ah na lungsim uh om ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni in Pasian tungah lungdam mahmah hi. Pasian tungah ka lungdam, nong damsak man ka lungdam, nong hauhsak man ka lungdam, nong lawhcinsak man ka lungdam ci ahi zongin ah, na tapa Jesu hangin ah kei nuntak tawntungna ngah, mawhnei kim lai kei midik tang, misia kim lai mihoih tang ci i lungdamna zahzah pen, i lungdamna zahzah pen bang ci a, tua tungah i sum a om kul hi ta hi. I lungsim tawngah i lungdamna zahzah i sum in a zuih kul hi. Jesu gennopna tua hi maw. Tua ahih manin ah pia nuam lopi le sawlzawh thu tawh na pia kei un a cih tangtang tua hi. Aw Jesu a lungdam lua ing ci-in ah hih i sum in zui kei mawk leh a lungdam taktak lo cihna hi pah hi. Tua ahih manin tuni in ah nang le kei i piakkhiatna hih Lai Siangtho genna tungtawnin ah na lungdamna zahzah na sum in a zuih kul hi ci-in gen nuam hi hang. Nupi papite a tamzaw inn lamah sawma khat hi ta leh, piakkhiatna hi ta leh hong kihilh tangtang, i nu i pate zong i pawlpi ciat ah, i khua ciat ah hong kipattah tangtang ahih manin ah tam gen kul nawn khol kei vak in. Ahi hang khangnote, khangthakte hi nungak tangvalte limtakin ah i lungngaih ding le nu le pate in zong piakkhiatna i hanthot ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin piakkhiatna i cih in ah sawma khat sumpi, tun building, i building vai tawm khat a ngap deih pak le hang, nung in ah kha nih ni 60 sa-cho a hun bei ta, i bante zong proof lo ahih manin ah withdraw, lakkhiat lo phamawh. Tua panin ah offer leuleu in ah thu lamdang om kei leh Thanksgiving Day ma in ah contract, sa-cho sungah maw taw contract kham theihna ciang a kitung kik ding hi ta in. Tua munah tunai bel hong ki-update zo lo suak in, pawlkhatte in ah upna kamciam ahi zongin upna kamciam sese lo hang kizawhzah pia in, pawlkhatte ahih leh i wen ngui ahi ciang khat hi napi in ah i piakkhiatna pen tawm mahmah lai cih pen a min a puam zong lawh kul kei, ei le ei zong kithei hi. Tua ahih manin ah hih i biakinnpi ding, i pawlpi biakinn thak dingin ah hih zahtan ah project nei hang in ah, gentehna i wen ngui kha khat in ah 5000 bang i nei leh, en i kha khat ai ciang ding bang biakinnpi ding hanciam lo ding maw cih khat zong Nungak tangvalte, nupi papi innkuante in ah ngaihsut phathuai mahmah ding. Bang hang hiam cih leh a masa ni 60 sa thu bang en le hang, i mortgage loan i banten proof zo lo ahih manin ah hong kinolh kik suak ahih man. Tua ahih man ei tak tha i pan kei tak. Tuni in ah kei a beisa, ka min piak zah bangzah, a mong bangzah, ei le ei kitel hiam maw? A mangngilh khawng i om khak leh sum khempihpa upa Lamcin kiang na na dong le cun aman a tisei na na kem ding hong gen thei ding hi. Tua ahih manin tha i san kul, mai pan khup kei leh ei pen pawlpi dang tawh kibang lo in ah i biakinn lam nading mi kiang khawngah huhna ngen ngen cihte pawl kei bang. American pawlpi, Mikang pawlpi kiang, te kiang, Zomi pawlpi dangte kiang khawngah, Kawl pawlpite kiang ei biakinn lam nading huhna ngen cihte pawl bang kei bang bel. Ahi theih lai teng a ut lo pawl hi. Tua ahih manin ah ei biak eimau lam ding. Tua ahih manin ah nungak tangvalte, nu le pate thasan ding hi hang, a beisa in ah bangzah. Tua ahih manin ah Jesu tungah i lungdamna zahzah piakkhiatna hanciam ding hi hang ci-in tuni-in Matthai lian 6 le 21 tungtawnin ah a thakin ah i kihanthawn phapha nuam hi. Tua ahih manin Pasian i itna zahzah i sepkhiatna, Pasian i itna zahzah i piakkhiatna tawh i lah kul hi. Tua ahih manin ah tam na piakkhiat leh, tam na sepkhiat leh na itna lian semsem cih pen a kilatna suak ahih manin ah Pasian i it mahmah kam ngaungau liangin ah piakkhiat ding tak ciangin i khut ton kei in ah i huan ngui bang kha khat in ah bangzah maw khat ngai in ah piakkhiatna pan ah, biakinnpi a ding maw 1000 bang haksa i sak le bang kisittel huai kha mahmah tam cih khawng khat mah tawh. Tua ahih manin ah tanglai in ah, nungzuite sawltakte bangin a inn nangawn uh zuak leng mah tawh. Ahih kei leh a neihsa khempeuh kaikhawm a, tua bangin ah Pasian nasep nadingin ah a kipiakkhiat mah bangin tuni in ah mi khat le khat i huan ngui kibang lo hi. I tattheihna, i lawhcinna kibang lo hi. I lawhcinna zahzah, i lungdamna zahzah Pasian tungah tuni in lawhcingsak kua? Pasian hi. Eite lungsim, kha, pumpi suahtakna hong pia kua? Jesu hi. Tua ahih manin i lungkimna zah, i lungdamna zahzah piakkhiatna tawh i lah ding tuni in ah gen phapha nuam hi hang. Late number 24 tang 1-na, leitung pen Topa ahi a, na khempeuh Topa ahi ci. Tua ahih manin hih leitung bup pen Topa, na khempeuh ci-in ah ei nangawn zong Topa ahi hang. Na khempeuh Topa ci ahih manin i sum i pai zong Topa ahi. I mawtaw zong, i inn i lo zong, i nasep zong, i puansilh nikte zong Topa ahi. Tua ahih manin ei neih khat zong om peuhmah lo. Tua ahih manin nang le kei in ah i neih khempeuh, i lungsim ah pen hih pen kei ka thalawsa, kei ka hanciam, kei ka zonzawh cih khat zong om kha in cin. Ahi a Lai Siangtho in ah Topa ahi ci ahih manin. Tua ahih manin ah tuni-in Topa a pen Topa minthan nadingin a zang in. Paunak lian 22 a neu 20-na pen mihau le mizawngte pen kilamdanna om lo hi, Topa bawlsa hi. Tua ahih manin ah na hauhna zong, na zawnna zong Topa bawlsa hi. Nang in a hanciam manin ah a hau zong hi pah kei teh. Maw? Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong pia in, i nasepna daupai in, i daupaina zahzah, sum le pai i neihna zahzah Topa a ahih mah bangin ah Topa nasep nadingin ah a innpi a ding hanciam ding hang a, piakkhiatna, biakinn sung khawng ah zong, ahih kei leh, tun i maingat Thanksgiving ni a ding nung bang innkuan khat in ah sathau bungpi thum le antang ip li hong pia. Tua ahih manin ah a pia nuam lai na om uh leh hong pia khia ziahziah uh. Tua ahih manin ah i tate a ding ahi zongin ah, pawlpi suahnekna dawnna tun, tukum kum thak zawh bang antang kilei nai lo hi. Khasim phial a nekkhopna, an nekkhopna i nei hangin ah, i nei hangin. Tua ahih manin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, Aw, nidang in a ken tua dan a a piakhia nuam om khol lo ding sa tuat pit a hana hei na tangko ngam kha lo e maw. Aw, tuma kum 10 lai pek na tangko leng antang tampi tak kingah dih ven ci khang ka lungsim om maw. Tua ahih manin ah pawlpi mite i mapanna i thasannate pen thupi mah hi. Tua ahih manin antang sathau besan cihte pawl pen sauipi kikoih thei. Nekna dawnna i kizawh dandan i food stamp sung pan zong percent bangzah hiam piakhia un. Food stamp i nek kei le zong ban khat zong kingah, cash zong kingah, Zelle zong kingah hi lai hi. Check zong kingah, a kingah lo mahmah om lo, i piakkhiat dih bek om kisam maw. Tua ahih manin ah thasan ding hiang. I zawng, mizawng mihau i vekpi in ah kilamdanna om lo, i vekpi in ah Topa hong bawlsa vive hiang ci gen nuam hiang. Kolose a lian 3 a neu 17 in ah i kampau le i gamtatna tungah Pasian, gamtatna khempeuh Pasian tawh lungdam ko ding hiang ci. Tua ahih manin ah tuni in ah i lungdam kohna in ah i kampauna i gamtatna tawh kilangsak ni mah tawh. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian tungah i lungdamna zahzah i kam tawh hong pulak ding hang a, i kam bek tawh pulak lo i gamtatnate hong, piakkhiatnate hong a lakte i hih nading tua zong kigen phapha nuam hang. Korin masa lian 16 a neu 1 pan 2 en leng, Galati pawlpite bangin nipi sim sumpi na kaikhawm un ci maw. Galati pawlpite zong nipi sim a sumpi a na kaikhop bangin ah na kaikhawm un ci-in ah sawltak Paul in ah Korin pawlpite, Korin khua pawlpite kiangah a vaikhak mah bangin tuni in ah i pawlpi i run nading, i pawlpi mission nasep nading, i pawlpi sungah kitangsam tuamtuam i lei nading, i biakinn lam nading maw, siate khasum piak nading a kipan, tua ciangin ah kitangsam tuamtuamte, nupite bangin ah tua dan mah in ah i lawmbawm i piak manin ta tun i biakinn sung pan namtui siusia decoration-te hi zongin ah, pakte hi zongin, i tuibukte a kim deih takin hong kipuah sitset in ah, pawlkhat in ah thupi lo khawng ngaihsun kha mah. Thupi lua, kua omna, eimau teng mah om nading, Pasian mite, Pasian tate i om nading mah i man i piakkhiatna. Khangnote in tua dan mah. Aw, khangnote a dingin ah, ka tate, ka naute a ding ka vei mahmah thu ngen ngen in ahi zongin ah khangnote thupha bawm khawng i piak kei mawk leh kisial cikin ko bang siankim ka nei uh a kipan tuni ciang dong ka tan nai zahzah kha sim a maw, thupha bawm sung pia hi ung. Nungak zong hi nai lo mah tawh. Ei pawlpi youth kum kiciamtehna pen kum 13 pan a tungsiah nungak tangval teng hi. Ahi zongin i lungdamna, Pasian in hong piak tanu ci lungdam in ah thupha bawm. Tua ahih manin khangnote kilawm ta in, khangnote na sem khawm, khangnote kitangsam tuamtuam, an nekkhopna kipan ahihna. Tua bangin ei khangnote tua bangin nei kei leh koi a pai ding hia? Club khawng peuh pai ding hi. A lawmte tawh kikhawl ding hi na. Zosian khawng en ding, ahih kei leh a tuamtuam a. Tua ahih manin ah a tawm pen biakinn hong tun limlim nading a, Kawlte in bang ci a, eng ta mah e la ci. Inn nuam leh lengla hong tung, lengla hong lut a cih mah bang. Biakinn pen nungak tangvalte in, khangnote in nuamsa ngiat ding hi mah hi. Nuamsa ngiat ding. Kal khat a nih vei thum vei peuhmah bang hong tung ngiat ding, kilawmta ngiat ding, na sem khawm ding. Tua pen a kilunggulh mahmah hi. Tua ahih manin ah Youth Pathfinder khawng ah zong tuni ciangciang dong a 40, 50 hong kipia zong om ei. Tua tak ciangin ah a kawmkal ah nek ding dawn ding hong kipia zong om ei. Tua ahih manin ah piakkhiatna pen i pan theih nading tam mahmah hi. Tua pen gen phapha nuam. Pawlkhatte in ah, aw, kei a bang peuh hong kiduhsak mawk ni peuh cin mah tawh. Hi peuhmah lo, na zi khe titta sung khawng a om hi a te khawng hong lawn phei le cin a khangnote in hong gelgel lel ding e maw. Tuate pawl zong gen phapha nuam, piakkhiatna hanciam ngiat ding hi hang. I lungdamna zahzah, aw, ka tate Pasian in ah, mah tawh, Pasian in ama thu nungta hong theisak. Mah tawh, Lam ngei a vak lo. Ua, mi hoih lote tawh kikhawl peuhmah lo mah tawh ka lungdam lua. Ka tate tu ciangciang Sunday school sia siamahte nong pattahsak. Na lungdamna zahzah Sunday school sia siamahte kiangah na lungdamna zahzah. Khangno nungak tangval nei na le nungak tangval neite mah tawh lam ngei a vak lo a, night club khawng, casino khawng, ahih kei leh thu um lote tawh kithuah zanzan lo a, biakinn bang zot taktak na lungdamna zahzah. Pasian na tate lam manah mah tawh hih bangin ah hong omsak, hong pattaksak khangno makaite tung na lungdamna zahzah. Khangno fan ah tua dan mah in i hanciam ding. Cih ciangin ah a tam e vau cih zong lo, ei i kizawhna zahzah, i tatnaina zahzah, tua pen bel i gen tangtang ding tua thupi sa mahmah. Tua hi mah bangin ah nungak tangvalte zong Pasian thupha hong pia in, na tun full time bang na sem ta in ah. Na sem ta in ah. Khangno activities, khangnote i nasep khopna khawngah pen piakkhiat ding. Ko bang sianu tawh hanthawn ngiat in ah, pawlkhatte zong maingap lel leh zong nasep khawng nidang sang hong senpi zaw hi cia. Maikal nang ci ni, kalkik nang ci ni ka cih leh, amau pawlkhatte lukhuat kei maw. A hiang a piakkhiat uh ciang amau lungdam kei aw. Kei piakhia ci a hangtang nuamsa mah maw. Tua ahih manin a piakkhiatna zong a kihilh ngiat hi mai hang e aw. A kisawl ngiat zong hi mai hang e. Tua ahih manin nu le pate zong i hanthotthot ding, i gengen ding a thupi mahmah ahihna tua gen nuam. A tomin ah i sung tawm kawm ve lam nuam ah i lungsim ngiat a maw, piakkhiat nopna lungsim i nei le maw, i dam sung tawntung a kipiakhia zo hi. Mi kiang nget ding, ngah ding bek i ngaihsut leh bek i dam sung tawntung a kingen nuam, ngah ding bek kilamen nuam hi. Tua ahih manin i lungsim ah i ngaihsutna dandan a na pai lel hi leitung i cih pen maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah nget ding sangah piakkhiat ding na na tampi tak na na hilh tangtang ahih manin ah hanthawn, hanciam ni ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah Mate lian 6 a neu 3na ah taklam piak veilam khut theisak lo ding ci. Dena i cih mah bangin na taklam i piak veilam khut theisak lo ding maw. Tua ahih manin ahi bulletin tung khawng media tenah ka min uh suaksak kei vo bang ci diam ci dante pawl. Tua dante pawl ci le sa vai hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah na taklam i piak na veilam theisak kei in ci ahih manin tuni in ah ngente na hong suaksak a cite bel kinial kei e maw. Ahi zongin ahi theih laiteng pen Lai Siangtho dan in ah i piakkhiat bangbang pen mi theihpih kul lo, kuang thei, Pasian thei pha zo lel maw. Tua pen kiphawksak nuam pahpah hang. Luka lian 6 neu 38, pia in hong dim ding hi. Give and you shall be given. Mataw, pia in hong dim ding. Tua ahih manin i dim kik theih nadingin ah piakkhiatna kisin ngiat ding hi hang cih gen pahpah nuam. Hamphatna kibehlap nading hi zaw hi ci Philippi lian 4 neu 17. I piakkhiatna i sup i bai nang hi lo. Hamphatna, metna i ngah semsem, a kibehlap semsem nading hi ci-in ah tua gen nuam hang in ah, tun hun tomno khat a lai ni in ah ka man nadingin ah piakkhiatna tawh kisai teci panna kam khat kam nih a gen nuamnuam uh leh hehpihna tawh hong pai ve uh a, hun hong ni maw, bang hang hiam cih leh nang i teci panna hangin ah mi tampi takte in ah noptuamna le nuntak lawhpih dih lawh ding ahih manin ah pai vo. Kua teci panna gen nuam i om kha hia? Phu valval khawng i om kha hia? Om lo maw? Nu Khawl no kikhawm hia? Upa Kam Mang, khutbetna tawh muak ni. Teci panna piakkhiatna tawh kisai, sawma khat piakna ahi zongin ah piakkhiatna tawh kisai teci panna. Om le na kinging un a, kei hong ngen masa ning ei maw? Kei tungah Topa a hoihnate hong ngen masa ning ei. Hi na, nidangah hun a sau tang themkhat hong ngen ning ei maw? Bang ci hiam cih leh 1900 pan hong ngen ning ei maw? 1985 khawng, 84 khawngah tua lai-ah khualzin ka ve. Tua pan hong kipan ning cia a sau leh na telsiam un maw? Hi na tua lai-ah pen bang van man pen bang a na man hiam cih leh pen ni khat a na a sia pen pek 5 man ve maw? Ciangah an i kham ah i nek pen an sai ne leng pek pek 5 mah hi o. Tua teng tua hun lai-ah khualzin kei hong siat ngam ah sang kah ding a ka pai leh sang kah lo in ah, sum zon nading khat om ciang a sum zong ka hih leh sang kah nawn lo ziau maw, sang kah nawn lo ziau, sum zong, sum zong Pasian in zong thupha hong pia, sum zong mu, kham khua ah na sem in ah sum zong mu. Tua lai-ah pen ni khat inn lam ah na sem leng pek 5 khawng a kingah hi beh napi in ah, tua teng ah na ka sep ciang a ka ut bangbang a ne dawn hi lel maw. Ka hih thei peuhpeuh hi lel ahi hang a, tua nangawn zong sum pen honpi khat mah na ngah lai ka ve maw. Pasian in zong honpi khat mah hong ngahsak lai. Ahi hang tua lai-ah sawm a khat cih khawng zong pia mel lo e maw. Pia mel lo ka ciang a tua lai-ah ka sum ngah pen hong ngen pawngpawng hi leng hong kicua lo, hong ngen leng maw. Tua lai-ah pen mawtaw tali tan khat in pen 70,000 khawng man a ve. 70,000 khawng man ahi hang tua lai-ah ting 4 val khawng nei khin e maw. Ting 4 val khawng nei khin. Ahi hang a sawm a khat pia lo ka ciang a, inn ka ciah ding ciang a, ka sum teng ciahpih nei nai ding, ka pa kiangah ciahpih ding, ka pa hong lungdamsak ding ci ngaihsun ka hih leh, sawm a khat pia lo ka ciang ka sum teng si hi o. Ka sum teng sum si ta kituak ciang a bangmah ka ciahpih ding om lo. Ka pa kiangah ka tang uh a ciah hi hang ka pa in hong letkhan veve lel e maw. A tai ciang it mahmah hong letkhan. Khualzin kik ning ci. Khualzin kik nuam ka hi hang a ka pa in a ta hi ciang hong it lua, ka zin kik ding hong phal nawn lo, zi nei in ta nei in ci. Zi nei ding hong sawl in ah, hi thei leh pen zi nei nuam nai lo. Ahi hang a zi nei hong cih ciang ei hong kideih simsim lel ciang a, i pate thu mah mang phot maw. Tua mang phot in ah, tua ciang a zi nei ta nei in ah, tua ciang a ka pa in zong bangbang hi hong na ngah sung pan a sawm a khat pen Pasian a ding khen tangtang in hong ci e maw. Khen tangtang in hong ci, tua lai khawng a zu hong kidawn thei lai hi hang a, sawm a khat khen tangtang khih pan a kipan a pen ka sep peuhpeuh pen Pasian hong thupha pia e maw. Pasian thupha pia in ah, mi pawlkhat ten ngan khawi in ah, ngentehna, ngan khawi khin. Ahi hang a a dang lei beh na khawi beh leng hoih lo hi ci maw. Ahi zong, tanglai ah i nu i pa ten bang thutepteh na nei hiam cih leh, inn khat sungah vawhpi nih khawi khawm nuam lo khawng na ci e maw. Ahi hang kei tua dan ngaihsutna nei lo lel ka ciang a, a kiman a kizua om leh lei khawi beh lel, sial zong a kizua om leh lei khawi beh lel, sakol zong a kizua om leh lei khawi beh lel. Ahi hang a Pasian in thupha pia ciang a pung lel e maw. Sawm a khat ka piak hun a kipan a pen Pasian in thupha hong pia in ah ka sep peuhpeuh pen daupai lo om lo e maw. Pasian in thupha pia ka sep peuhpeuh, ka sep peuhpeuh pen a piang hi mai. Khualzin leng zong, Phakan lamah pai leng zong, Pasian in thupha a pia ciang a daupai lel maw. Ka zinna peuhpeuh daupai. Ahi hang a, a sawtna ciang a, ka pa hong nusiat khit ciang a, ei zong kinuamsa leuleu ciang a, sawm a khat zong kiman lo thei zel leuleu e maw. Tua ciang a hamsatna tampi hong tung leuleu e. Cih dan hong hi to ciang a, bangbang ahi zong sawm a khat a pen ei sum hi lo, Pasian sum hi ci. Ka pa hong nusiat khit ciang a kei zong pen Lai Siangtho a sim lo hi lo, Lai Siangtho simna, Lai Siangtho ka sim ciang a khatvei bang na mu hi hiam cih leh pen, David kumpipa in ngal a sim laitak a pen amaute a nek ding a dawn ding om nawn lo, ngilkial a puksi ding hi ta. Tua ciang a siampi pen pa i a omna mun ah tua anlum le lenggah zu a koihte David kumpipa in na la in ah na ne in ah, a ngalkap mite tawh na ne. Tua bangmah ci lo ci ka muh pan a kipan pen sawm a khat nangawn zong ka piak lo hun om maw. Tua pan a kipan pen Pasian in hong hilh in ah, tua pan a kipan pen daupai lohna tuamtuam hong om kik e maw. Cih dan hi ciang a sawm a khat i piak le i piak lo pen Pasian in pen ama i kamciamna om bangmah a, sawm a khat pen ka inn ah hong paipih un, na inn ah an a dim thei nading ci. Ama inn ah an dim thei lo den nading hi lo in ah, eima inn ah an a dim thei nading a hong kamciam ngiat e maw. Tua ciang a sawm a khat pen pia tangtang hi leng pen eima thupha ngah nading hi, eima mapai daupai nading hi ci pen tua tetti a bang nuam om ding ciang a, tua teng tawh tetti hong pang ding hi ne, sawm a khat pen i piak tangtang ding hi, ei sum hi lo Pasian sum ciang a i piak tangtang ding hi, pia leng pen eima phattuam nading hi ci in ah tua tetti hong pang e, lungdam e le. Lungdam e, Upa Kam Mang. Nih khawng hong lai ni maw, nih khawng. Hiam lai hiam? Om nawn lo maw? Hei, pi khawm khut beng a tawh muak ni. Kei zong ngen nuam pusa ding maw? Bang hiam cih leh, ei mihingte bel i nuntak sungah tawmkhat nuamsa lehang, Pasian kimangngilh pahpah in ah, ei le ei a nungta kisa pahpah theih hi manin ah, khat veivei ciangin ah i nuntak ziate zong i etphat kik theih zel ding zong kisam kawikawi. Kei bang ci lehang sawm a khat, ka nu le ka pa in ah, bang ci dih, ka ban thasum a san ciangah sawm a khat, laibawm tawh nguang lian in ah, a zat loh ding a maw, a sawm a khat lian koih lian in, tua pen kei zong ka neu pak hi pan thei ciamteh, tu hun lai ci leh ngalkap sungah hin ka pan pen 750 a sang ahi ve, amah ngalkap bu ahih ciangah 750 sangin tua pan hi in ah, aman sawm a khat koih lian, tua a koih pan a kipan zong, Pasian in thupha pia in, ko zong ka unau teng un zong ka ciu dam, Topan thupha hong pia maw, mapai daupaina hong pia. Dengah Pa Mang i a cih bangmah in ah, Topa in ah sawm a khat a cih pen, ka pu in ah, sawm a khat mantakin na pia un ci in ah ka pate ka nite a na ngennate tungtawnin ka nu le ka pa in ah na mang ahih manin ah sawm a khat a piak uh hau in ah ka pa bang pen, khat zawh ciangin khat maw thupha sang to in ah, a sih ma dong ci ni, a sih ma dong in ah amah bang a lawmte zong ngalkap sungah pan ah tawp in ah hi ta mah leh amah pen Pyine Council 1 dong ciang, bawk thum pan maw, Pyine Council 1 a tawp zawh ciangah a ngah hi kik hi in. Tuate khawng pen khat veivei ciang kei man ka om muan ciang ngaihsun thei kei ve. Aw, bang bah hi zong a sawm a khat a piakna tungtawn a hih banga Topa in, aw, ka pate ka nute zong lamsang to, ko a tate zong bangmah ka nginat loh hang Topa in ah, hih ciangah hong koih ka cih ciang maw, nu le pate i thumanna, cihtakna, sawm a khat piakna zong thupi sa mahmah ing. I tate etteh ding in ah i om theih ding zong thupi. Kei bangin ka nu le ka pa ka etteh pen mahmah ahih mah bangin, tua bek tham lo in ah, ka neu lai un ah la khat hong, la kisa in ah, na neihsa tua sawm a khat thu mah la a kisa hi ve ka neu thu a, ka ciapteh teng tawm khat hong sa pak ning maw. Na neihsate uh haiza loin, na neihsa sawm a khat tawh hong kisin dih un. Bei ngei lo ka thupha kong pia ding a, kong vangliansak ding a, thupha nang tungah kong pia ding hi. Na sal dim val dong in ka pungsak ding hi. Na khaicite bangmah ka susiasak ngei kei ding hi, Topan hong ci hi. Thupha kong pia hiam, pia kei hiam, hong ze-et un, Topan ci hi. Tua pen ka neu mahmah lai, kum 9, kum 8, kum 9 khawng pha pan ding. Tua pen hoihsa mahmah, tua in ah, la tua mahmah thupi sa. Tua pen tu dong ka nuntakna sungah, ka ciapteh khat hi. Tua ciangin ah, kei nasem, ni khat ni ciangin ah, nasep ka neih leh, sawm a khat pen mantaka pia ding ci-in ah, ka ngaihsut hi in ah, Kawlpau in ci leng tan dei than chah ci ni maw. Sawm a khat pia ding ci-a, ka ngaihsut hi napi hi in ah, a hangin ah ken na sem lo in ah pasal nei baih, ka pa in pasal neisak ahih ciang pasal nei in, ka pasal tawh ka ten leuleu ciangah amah tawh, amah i thasum pan ah sawm a khat lian pen ka ten uh, Zanggong ka tunsuk lian uh ciangin sawm a khat pia pah in ah, tua ka piak tak ciangin ah aman bang hong ci hiam cih leh, tua laitakin ah amah i thasum pen 240 bek hi. A hangin ah ken sawm a khat nguang ngiat in ah, thu ngen in, ka ni un ah thu ngen in ah ka hih tak ciangin ah aman ah, hih sawm a khat nguang lecin i nupa bang ne dih hiam, i inn sap dih tawh, i bang tawh, hong ci hi. A hangin ah Topan hong sik dih hi cin kei bel hangsan takin ah, tua laitakin ah pen 18 bek a pha pan kai ve maw. Topan hong sik dih hi ci-in ah, ka pa tungah, elo, ka pa uh tungah ka cih ciangin ah aman, nang hih bang kuan hong hilh hiam, hong ci in ah, si sawm a khat thu pen a thupi mahmah hi in ah, tanglai-a midangte bangin ah sawm a khat thu pen eimau i beh bulpite sim loh, ngenhuai lo hi, kici liangin ki-im liang ci hi ci kai ve. Tua ka cih leh aman nang naupangno khat in ah hih sawm a khat thu tu banga nong ngen peuhmah bel um keng ci ai ve. Hong cih cianga tuli nang Lai Siangtho sim ngei lo maw ci, Lai Siangtho sim mah i ngei ci. Ahi hangin ah sawm a khat thu bel ken thei lo ka cianga pe lo ci ai ve. Amah bel ka ten mah khong ua bel aman sawm a khat na pe ngei vet lo dan ai ve. Ina tua pen ka ten zo ciangin ah sawm a khat pia in ah tua ciangin amah a sawt lo in maw, ngalkap sung pan tawp ci ni, ngalkap sung pan a tawp in ah tua ciang khua pan ah zong sawm a khat ka hih thei bang un ah khia, a pension sung pan ah khia in ah tua mahmah zong in ah Pasian thupha hi. Thungetna le sawm a khat pen a thupi dan bel kei ka bo a maw, ken a tui a cung kei ka sin ngiat hi in ah laibung ah ka lawmte khua ah ka om un ah kum 4 sung ka um in ah, a hiang ka pa un kum 2 sung in, kum 2 sung pen amah motor accident na pan ah bangmah sem zo lo in lum cipin om hi. A hiang in ah Pasian tungah na tanu nong huh nong panpih lo phamawh hi ci in ah Pasian tungah hangsan takin ah kei bangin ah ka pasal a dam kik na dia nasia takin ah thu na ngen hi. Tua thu ka ngetna panin ah Pasian in zong thupha hong pia in ah ka pa uh pen kum 2 sung a motor accident tho thei lo, zun zong awng zong a pai thei vet lo, an zong a kam a ka bah bek hi in ah a tawntunga kei bang nurse a sem hi dep in ah tua le tua pen a lamdang takin ah Pasian in ah thupha hong pia in thu ka ngetngetna panin ah Topa in ah hong damsak kik hi. A lamdang takin ah dam in ah mi in zong lamdang sa. Ahi zongin ah amah pumpi pen bangci ne mihing i ciang i thate zong bei thei, zawm thei ahih manin a khe pen a tua a accident na a khe a taklam pen tem pah, na tem zaw pah ai ve, ko belin thei taktak lo. Ahi hangin ah tua a temna panin Topa in ah a lamdang takin ah damna hong pia kik in a khedap bang a kitang nawn lo, a khe a taklam pen niam zaw ahih ciangin a khedap bang a special a ka vaithaksak hi liangin ah. Ahi hangin Topa in ah amah muangin ah amah tungah citakin hi peuh lehang Pasian in ah a tate i ngetna i thumnate zong aman hong sang hi. Sawm a khat pia, ko bangin ah Tedim ah amah i a dam ciangin myone council ah hi in ah 300 aman tua laitakin ah ei tu bang khongin ah ngen leng na nuih uh za dei ve maw? 350 ai ve a tha sum uh. 350. Ahi hangin ka inn sap uh, ka nek ka dawn uh zin le leng hi lai. Tua ciang ken sawm a khat pen hi theihna, ahi theihnak le sawm a khat man taka khia in ah ka omna uh Tedim ah CMBC zong ah sawm a khat khia. Tua ciangin ah bangbang ahi zongin ah cin kei zong Topa nang kong upna hi pen mite in ah nangmah hong muh theih nadin cin laibung ah zong mi bangci sawm a khat a khia cih zong kitam nai het lo ahih ciangin kei mahmah in ka lah kei leh piang thei lo ci-in ken zong laibung a ding sawm a khat koih. Tua ciangin Tedim a CMBC zong ah sawm a khat pia. Tua ciangin ah mission a di a kihih kisem di a cihnak le mission a di bang ka antang nu bang ko a di a om lo liangin ah pia in ah tute pen maw a lamdang taktak Pasian in ah ko i na khat sangin ah ko i piakna sangin ah Topa in ah a tamzaw a lamdang taka thupha hong pia. Ka innkuan uh zong kuamah ci na ngei lo, cidam mahmah in ah Topa in hong kem. Topa in ah a lamdang takin ah bang khem ah Topa in ah myone council teng a yekhen a om tak ciangin ah ko pen Pasian in a lamdang takin ah hi bangci dia sawm a khat tungtawn mah a Pasian i thupha hong piakna le mission a dia neih sunsun pan ah mission ka piaknate uh tungtawnin Pasian in ah thupha hong pia ahihnate a lamdang takin ah company khat, company hong kithong in ah tua company hong kithon tak ciangin Zangkong ah Japan te in ah zinan company thong in ah tua sungah ka pa uh a va paisuk a a kiho ciangin a lamdang takin ulian zong mihau zong mi tampi tak kinseu ai ve maw? Tua sung taka bang khem a mani ya di ci ni. i Kawlngam bup, i Kawlngam bup le i Kawlngam a thep, a sak, Kawlngam a sak lam maw, a thep Myanmar pi a ding a ka pa uh pen Topa in a hong teelsak ngiat hi. Tua pen ko i siamna hang zong hi kei, ka neih uh hang zong hi kei. Topa in a amah tungah i cihtakna le bang ci dia, amah i mission deng a pai a cihte dan mah in a mission i sepnate ah zong i upna takpi mah tawh thu ngen in a hi lehang, Pasian in a bel ei a dia ko bang kilam en hethet lo napi in dollar tul val bang thasum tua hun lai in a thakhat ciangin a mihing khat in 5000 zong a kisang nai het lo a dollar tul val hong pia hi. Tua pen ka ngaihsut ciangin Topa ko tungah a hoihnate ngen kei leng pen bang ci dia, kei a lungdam lo tawh kibang ding ka hih ciangin cin, kei bangin a ngen zel, ngen zel hi. Ka ngen ciangin a pawlkhat cin a kiphasak cih bangin hong ngaihsun hi. Tua pen ka kiphatsakna hi lo in a, Pasian in a hih sawm a khat ahi zongin, mission ahi zongin, tua ciangin meingong tangahte cih khawng ahi zongin a kei i ka piak theih zah, ko i ka piak theih bang uh leh biakinn a ding mahmah pen nasia takin a ka hih theih zah un a ka mapannate uh pen Topa in a hong muaksuaksak het lo hi ci. Tua pen hong theisak nuam ing. Mungzua zong a Topa in a thu ka nget ciangin a ka biakinn ding lam in hong cih tak ciangin a ka pa uh mun a ngen in a Lai Siangtho mun Topa in hong pian. Tua sung pan a Lai Siangtho mun hong piakna teng sim in a, aman zong sim in tuate aw, Topa in hong sawl ahih ciangin a i sep kul ven ci ahi ve. Topa aw, ken ka thungetna bang ci ken, Topa aw, ko hi ka pilna ka siamna uh zong bangmah om lo. Ahi hangin a hih Mungzua khua ah dollar thasum sang, hih zah ta sang ding leh mawtaw hoih nono tuang ding, mawtaw pen ko i deih peuhpeuh a kituang hi ziau lel maw. Amau mawtaw hoih nono hong puak in a tuate tuang. Tua ciangin a helicopter, vanleng helicopter zong tampi tak om in a, tua teng khempeuh pen ka pa uh i khut nuai hi siat ziau ahi ve. In ma phong pian lam a kipan mun tuamtuam ah ei a thep Myanmar pi a dia amah a lian pen hong hi in a kisam bangbang hi in a. Tua ciangin a ko nu ta teng zong tua helicopter pangka nih nei a lianpite khat bel van puakna dia hong puak ahi ve hi, Columbia helicopter cih pen maw. Tua pen hong puak in a, tua le mi bel, mi hau khawng, mi lian khawng, u lian pipi khawng zong ut mah, tua maw, tua vanleng a tuang nuam tampi tak om ahi ve. Ngen ngei ngai. Ahi hangin a Japan-te kiangah a ngen ciangin a ka pa un a ngen ciang, na zi le na ta teng sim loh pen numei tuan khuan om lo hi, hi lian in. Ko nu ta teng pen kumpino banga Topa in a helicopter pangka nih neite tawh a tuang dede a hong koih in a, tua mahmah ka ngaihsut cianga pen kei pen ka lungdam ngaungaw ahi ve. A kiphasak hi lo, ka lung a dam ngiat. Aw Topa, na hihnate, ko i hihte, ei hihte themno ci khat samzang cia bek hi napi in hong piak ciangin a thuk lua, lian lua, zai lua, sang lua ahih manin a, Topa ko tungah hoih ngiat hi ci-in a Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tua bek tham lo in a, Mungzua zongah biakinn lamah hong sawl ciangin biakinn na lam in a ka hanciam zuah dah un ka nupa'n pian. Tua ciangin a tua a pen thongkia koltangte zong na pai in hong ci ngiat ahih ciangin a, thongkiate, koltangte le cidam lote na veh in ci, tua Lai Siangtho sungah ka thongkiat laitakin a nong veh a, ka nat laitakin a nong veh a, a cih Lai Siangtho pen hong pia ahi ve. Tua ciangah, aw, tua le ei a te zong thongkia tampi tak om ahih ciangin a cin kei pen ni nga ni simin a thongvuansa puak in a pai den hi. Ka taten zong thei lo ahi ve. A yang ken thongvuansa, ei mi zong om, tua ciang Kawlte zong om, Pasian nasem cih khawng om in a, tuate pen thongpai chohpa kiangah ka mite uh, ken thongvuansa puak nuam ing ka cih a, aman hong puaksak in a, tua bangin a kei ka panpihna ci ni, hih zo ing cihna hi lo. Pasian in hong sawlte i sep nak le Topan aman ei a dih a kitangsam khempeuh hong sik ahih dan tua zong khatvei. Tua ciangin a Zangkong tungsuk leuleu in a, Japan-te tawh khawl in a, Zangkong tungsuk leuleu, Zangkong ka tun uh ciang ko i lam et het het lo maw taw. Ko ama pension zong ka teeknu ka piak uh ahi ve. Ko piak khat zong a sang hi nawn lo. Tua Japan te a ciah zawh cianga ka innkuan uh Zangkong tungsuk. Zangkong ka tunsuk uh ciangin a ken bel thu ma ngen ngen, Topa, i Zangkong a nong puak pen bang deih na hiam ci-in a Topa kiang mah thu ngen in a, Topa in a ka thungetnate hong dawng in a, hih Zangkong khua ah nam hi nam na kampau uh tawh maw, Tedim kampau tawh biakinn di lam un, ci ai ve. Tua ciangah ka lungkham lua, Topa, ko ka nupa uh a bangmah la, thasum la nei lo a bang koi banga ko na biakinn di koi banga lam zo ding ka ci le, Lai Siangtho mun hong pia in a, na ziat lam khutin kong len hi, lau ken la patau kei in hong ci in a, a lamdang takin a, tun tua TBCA biakinn a cih tua bel, tua sung mun bel Topa in a a lamdang taka hong piak hi. Amah i hong sawlna tungtawn in a ka nasep uh hi in, tua bek tham loin ko bang cih ding ka cih le Topa in a, a lamdangpi Malaysia te company khat in a, inn a phone hong set vingveng in a, hong set in a, ken zong ka pasal om kei, om kei ven, deng ciang kua na hiam, deng ciang hong hopih sak kik ning ka cih le Malaysia company te hi ung, ci Wanzi, a min zong mangngilh ing in, Wanzi tua te hi ung hong ci, tua pa hi ung hong ci ve. Tua ciang a tua pa tungtawn in a, a lamdang takin a Topa in a, amau i Malaysia te i UMW company a cih, amau mihau company lian 10 sungah a pa maw. Tua UMW company ah amah a manager le, a nunung ciangin a executive director in a hong koihsak, amah a nuntak sung teng khempeuh Topa in a, 11 ka piakna tungtawn un a, aman Topa in hong sik ngiat hi in a, Topa in tuni dong ciang ko innkuan hong sik hi ci, Abraham mual tungah Topa in a a sik bangin a ko hong sik hi ci, 11 i thupina le, ko i ka tate uh zong Topa in a, hih ciang hong kalsuan tohpih ka cih ciangin a, ko i siamna hi lo, Pasian in a, ei a nu a pate in zong i sepna i bawlna tungtawnin i tate in zong hong muhpih in, hong theihpih in, haksa i thuak ciang zongin hong thuakpih in, i lungdam ciangin zong hong lungdampih in, ahi hangin a, khat veivei ciangin mihing hi ciangin a haksa thei hi, ahi hangin a Topa in a 11 tawh ahi zongin, thongkia koltangte ahi zongin, cidam lote ahi zongin, i vehna, i etna, misi mina cihte, i hihnate khempeuh ah Topa adingin a piakhia i hih manin a, mite a pia hi loin Topa a pia i hih manin a, kuaman biakinn a ding zong, ko zong, ka neih zahzah uh pia in a, tua tawh Pasian adingin a na hanciam ka hih man un a, Pasian in a, hih ciang bangci di, hih USA zong hong puak bek kei bangin zong lamdang a sa hi ing. Topa in a, ka dam loh ding khawng a man thei ciang, matangah USA a pai o, kumpite in hong bawl ding hi a ci e, Lai Siangtho Isaiah 60 sungah mah tawh, 60 ah, 61 ah, tua tengel bel hong piak ngiat hi in, 2009 ah, kumpite in nang pen a ta bangin a hong vak ding hi a cih pen, tua pen Topa aw, kei hih kua kumpi in kei hong vak peuhmah ding hiam ka ci ahi ve, tua hun laitaka ka Lai Siangtho simnate. Ahi hangin a hih lamah ka dam loh ciangin Topa in a, a lamdang takin a, hih ngamah kumpite in a kei a dia, ei i piak zawh vet loh ding mah tawh, dollar teng li val bang tawh ka ki-at lian bang pen dollar teng li val ei pia ding hi leng bel, i khoi hangin a i kikhon zongah a kinei zo peuhmah lo ding. Tua pen Topa in hong sik, Topa in tuni dong ciang ka nuntakna hong makaih hi. Tua ahih manin a, 11 piak ding kuamah thanem kei ni, hanciam tek ning in a, tua ciangin a i biakinn lamna ding zong hanciam cih takin hanciam ni, kisuk ni, sin ni, Topa in hong sin un hong ci ahih manin a, Topa kiangah kisin kim tek ni. Tua hi leh Topa adingin a, a nungta pawlpi mi u le naute Topa in hong hisak kim tek ding hi cih tuna tek ngen phot ning ei, lungdam peuhmah ei. Ci ni maw? Tun building fund kaikhopna paisak ni maw? Maban pai ni. Fund kaikhopna nei ni na. Kei a ngingte hong ngen ni a, kei bek ngen lo ni na, i pawlpi bup a ngen ni maw, biakinn thak ding project a lian mahmah nei hi man maw. I bia a thungetna nei ni. Tutsa ngen lo ni a, dinsa ngen ni maw. Thunget ciang hi thei leh i tut zawh sawt ta ciang a, dinsa mah ngen tangtang leng, lem le pen khup dinsa ngen leng a kilawm hi lo lai maw. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim kote Pai le biak nungta Topa ka Pasian, Topa nangmah nong itna nong hehpihna tawh, aw Topa na tate tuni dong ciang ka nuntakna kosannate nong cing nong kem a nong kawm a, aw Topa tua manin tungah lungdam in min kong phat masa uh hi. Halleluiah, Topa ka Pasian, Topa nangmah in na tate thupha nong pia a, aw Topa hih ZCC Kulamot pawlpi thupha nong piaknate manin, aw Topa ngam khatna pan ngam nihna pan hi hong, state tuamtuam pan hi hong in, aw Topa pawlpi sung pan hi hong Topa mi nong kibehlapsak a, aw Topa hih Zomite biakinn sung a ta zo lo dong zah dongin Topa nangmah in thupha nong piaknate manin nuamin na min kong phat uh hi. Halleluiah, Topa ka Pasian, tun zong Topa hih, aw Topa nangmah tawh kizop nading biakinn thak ding Topa ngelna omnate, aw Topa hih biakinn thak dingin Topa, aw Topa upna kamciam ka neihnate mahmah zong Topa nangmah na thei a, aw Topa ka upna kamciam nangmah kong muanna kong suannate hangin upna kamciam ka neihnate zong, aw Topa hih ka kamciam sang a tamzaw a pia zo ding mimal khat simte thupha pia ta in. Aw Topa na tanglai ka pu ka pate mahmah zong Topa, aw Topa ngam khat khit ngam khat a paina munah, aw Topa nangmah tawh kizop nading Topa biakbuk a lam mah bangin Topa, aw Topa hih nangmah tawh kizop nadingin Topa biakbuk a lam nuam dingin na tate mimal khat simte ngaihsutnate sungah a lamdang tahin Topa thupha pia ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian, Topa Israel mite tungah thupha na piaknate om bangmah kote zong, aw Topa thupha nong pia a, aw Topa Israel mite tungah Topa na lam lo e innte sungah, inn nuam lo nuamte sungah kong omsak ding a, aw Topa na tawh lo tuikhukte kong dawnsak ding hi a cih ka Pasian in, aw Topa Israel mite thupha a pia ka Pasian kote hong thupha nong piaknate manin, aw Topa kote in Topa ka lam lo, ka bawl lo Topa inn nuam lo nuamte sungah a lum a votte zat theinate inn nuamte sungah nong omsak a, aw Topa kote ka tawh lo tuikhukte a lum a votte nuamtan a zang thei dingin Topa thupha nong piaknate hangin na tungah lungdam in na min kong phat ngiat uh hi. Halleluiah, Topa ka Pasian nangman thupha nong piaknate hangin, aw Topa nang tungah lungdam a ko siam dingin na tate mimal khat simte thupha pia ngiat ta in. Aw Topa na kammal sungah Topa nangman nong kamciamna sang bangmah in, aw Topa pia in hong dim ding hi, kong dim ding hi na cihnate om bangmah in, aw Topa nangma ding Topa kong piakkhiatnate hangin, aw Topa thupha sanna hong hisak ngiat ta in. Aw Topa ka sumbawmte sungah hi hong in Topa, ka inn ah ka bante sungah hi hong in, aw Topa ka ansalte sungah hi hong Topa nisimin Topa nek ding dawn dingte Topa tatsan lo hong pia in a, aw Topa zat ding sum le paite hong pia in a, aw Topa nam a ngam le lei ding Topa khiatkhiat zawh nading ka neih theih nadingin, aw Topa pumpi cidamna hong pia in a, sepna bawlna a neite tungah Topa mapai daupaina lawhcinna hong pia in a, zonna a vaina a nei na tate mahmah tungah zong mapai daupainate hong pia in a, aw Topa khualzin gamvahte tungah zong aw Topa nangmah in, aw Topa nangmah nong ompihnate manin, aw Topa nangmah minthannate hong kilangsak ngiat ta in. Nisum khasum a nete tung mahmah zong Topa nangmah in nisum khasum naitha tampi takte a ngah thei dingin na tate nuntaknate sungah a lamdang tak na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian awng Topa hi, aw Topa ka biakinn hi sangin Topa a limci zaw, a lian zaw, a nuam zaw ngelnate Topa nangmah nong neihsaknate tungtawnah tuin zong Topa hi biakinn thak dingin Topa, aw Topa hi crossing bawl theih nadingin Topa a kisam thu le late ahi hong in, aw Topa a kisam sum le paite ahi hong Topa nangman hong sih ngiat ta in. Aw Topa a sem a bawl ding na tate mimal khat simte zong Topa nangmah in a ngaihsutnate sungah thupha piaksak in a le, aw Topa hi inn ka lei nadingte mahmah zong, inn neite mahmah zong Topa, aw Topa nangma a dingin Topa piaknopna lungsimte hong neihsak ngiat ta in. Halleluiah, Topa ka Pasian lungdam ei Topa nangmah in, aw Topa na tate tungah Topa na a sem thei lua hi teh Topa tua mah in, aw Topa nangmah tawh kizop nading biakinn thakte ka lunggulhnate, aw Topa ka ngaihsutnate Topa nangmah nong thei hi. Topa na mainuai a ngetna thumna kong neinate nangmah in mi nih thungetna hong sang cin le, tuhun tu laitak in Topa biakinn thak a dingin Topa hi sum le pai kong kaihkhopte, aw Topa nangmah in a namtui biakpiakna hong sang in ci, a siangtho hong sang in ci-in, hih thuteng kong et tak ciang kua dang min suang lo in na tapa ka Topa Jesu Khazih min suang thu hong ngen sang Topa ka Pasian awng. Amen. Lungdam ei, thukik ni ei. Pi Khang No pawl pai uh le. Khangno kici khempeuh pai uh. Picin kum bei dih pet mai cianga i picin suah dih ni. Pai uh, pai uh, nungak tangvalte. Na min tawh hong sam lo ding kai. Pai uh, pai uh. Let's do D. Okay? D and E, okay? Halleluiah. Ei i vekin a tun phat, Pasian phat khawm ziahziah ding. Amen. Ei, lawm mahmahna tawh na kici-o na gei-ate kiang na no siat uh. Ei, lawm mahmahna tawh. Lawm aw, lawm mahmahna tawh i Topa phat khawm ni na ci vo. Na kiho ve ua guai lo. Na ki-en nguanguang lo ding aw. Halleluiah. Luka lian 1 a neu 46 sungah Mary in ah Pasian a phatna hi ve. Amen. Hong hon Pasian hangin ah ka lungdam hi ci dih kha ni thum. Hong hon Pasian hangin ah ka lungdam hi. Hong hon Pasian hangin ah ka lungdam hi. Hong hon Pasian hangin ah ka lungdam. Khut beng a Topa tawi ziazia ni ei guai. A neu mahmah na nasemnu a cih mah bangin ah tuni in ah Topa tungah i lungkhamna, i lungzinna khempeuh puakgiat ding hi hang. Amen. Tua Topa in ah i hih zawh lote Topa in hong hih zosak ding. Halleluiah. I sep zawh lote Topa in hong sem zosak ding. Tua ahih manin ah tuni in van gim, pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ning ci Topa. Amen. Halleluiah. Khitui naptui tawh i biak Pasian i zuat pen zong Topa in ah i khituite lungdamna khitui hong suaksak ding hi. Amen. Halleluiah. Upna tawh la in ci gen vua, khat, nih, thum. Upna tawh ka la hi. Upna tawh ka la hi. Upna tawh ka la hi. Khut beng siasia nei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna om lo hi lo. Haksatna hong zawhpih Topa hi. Amen. Tua ahih ciangin ah i hihna khempeuh ah hong hehpih den i Topa hi. Khut beng a Topa tawi ziazia ni. Halleluiah, halleluiah. Hehpihna tawh a kidim i Topa hi ve. Amen. Khat veivei i hih zawh, kei bang pen hih ning ka cih ciang hi zo lo zel mate. Ahi zongin ah Topa in ah hong hehpih lua ahih manin nakpi takin ah lungdam hang. Tuni in ah thanem mite Topa in tha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa sungah tha sang ding hi hang. Amen. Halleluiah. I Pasian phat photphot ding. Lungkim takah i biak Pasian, lungdam takah phat photphot ding, tua hi leh i vai teng hong veng ding hi. Amen. Hei. Kiging ta maw, hehpihna tawh kidim let. Thum vei ci ni, khat, nih, thum. Hehpihna tawh kidim let. Hehpihna tawh kidim let. Hehpihna tawh kidim let. Khut bengna Topa tawi siasia ni. Ka lai sai. Nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai nuam. Lungnop suahtakna om nong ompihna sungah. Thumna tauna om nawn lo. Haksatna teng tui suah zo Jesu hangin. One, two, three, four. Tual niamna pan hong lamto. Gualzo pen, sa gualzo pen, a sang pen na a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Leitung nopna sungah nopna dana ka thuak zong. mawhna teng nong maisak, ka natna teng hong maisak i Topa hiam e. Hilhial ka om thei ta, hong it ka mawhna teng khatvei lai. Ka mawhna teng nong maisak, ka natna teng zong hong damsak. Nuam hilhial ka om thei ta, hong it Topa mai-ah. Ute naute, mawhna teng hong maisak Topa. Halleluiah. Nuamtaka i om theihna, leitung khuahun tawh i lungsimte lungkaka lo ding. Mary in hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi a ci. Halleluiah. Aman Topa, a neu mahmah na nasemnu Topa aw nong phawk hi a cih mah bangin ah, i lungsim tawngah Kha Siangtho in ah tua lungdamna nang le kei hong pia hi. Jesu hangin nang le kei i ngah khin hi. Tua ahih manin lungdama i lamlam ding loh ngak a dang om lo hi. Tua pen i Topa hong hehpihna, Pasian hong hehpihna, a vangliatna pen kiciangtan lo. Tua ahih manin ah nang le kei Topa tungah i lungdam na zahzah in Pasian pahtawi khawm lai ding. Oh, hallelujah. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mai nuai kong zuan. Kisaktheihna suakkhia, kiniam siangthona hi. Na tokhom phung kong zuat theihna, kilawm lopi mah nong sanna, nong itna bek. Ute naute, Topa tung lungdamna ko ziahziah. Oh, hallelujah, shalabababa. Na khempeuh, na khempeuh Topa nang hang bekbek hi. Oh, rabababa, kote midik a hong mu Pasian na tungah lungdam khiat ung e. Oh, Jesu, nangmah hang bekbek hi. Hallelujah, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumtang diaksak, nong ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet beidong, lamet beidong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a, ka lawm hoih pen na, aw Topa khat vei lam. Aw Topa aw, nang aw, hallelujah. Ute naute, Topa phat khawm ziahziah ning. Zani tuni kikhel lo nuntakna huan kawm Topa hi. Ompih ciang a nop in nuam zungzung. Lamet beidong, lamet beidong in ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a, ka lawm hoih pen ahi. Hallelujah, nungta Pasian, kote adingin lawm hoih pen hong hi Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi. Kote thalawh zawh thu hi lo Topa, nangmah hehpihna nong piak gupkhiatna lungdam thu kong ko hi. Topa, na nuntak khiatsa ka nuntakna, nangmah phat zo ding nuntakna hong hisak ta in. Kong le biakpiakna phatnate nangmah minthanna hi ta hen. Jesu Topa min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tu kik ni le. Amen. 2024 kum bul pan Topa'n hong tonpih in ah, tuni pen November kha ding nipi tawpna hong hi pen mah ta hi ve maw. November kha nipi tawpna hong hi in ah, Christmas December kha sungah a lut thei ding hi ta ahih manin, hih ciang hong tonpih i biak Pasian min phat in om ta hen. Tuni in ah siapa in ah tuni nang hun hong nei le teh ci hong gen teh, kei hong ngaihsunsun in ah bang ka gen tam maw ci-in ka ngaihsunsun teh bangbang hi leh, tu kum a dingin ah Christmas December kha i dawnna nipi kal hong hi ta hi teh cih lungngai kawm in ah, tuni in ah sawltak Paul in ah Rom laikhak sunga, Rom a lian 3 a neu 27 le 28 sim in ah, tuni in ah Christmas mitsuan kawm in ah hun lantha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. Rom laikhak lian 3 a neu 27 pan 28, Topa kammal simna nei ni. Tua ahih leh mihingte in i kiselhpih ding bang om ahi hiam? Bangmah om lo hi. Bang bulphuh ding i hi hiam? Thukham zuihna bulphuh ding i hi hiam? Hi lo hi. I upna a bulphuh ding i hi hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh Pasian tawh a kipawl theihna pen thukham zuihzawhna hang hi loin upna hang hi ci-in i gen zo hi. Topa'n thupha piaksak, kammal eite a than thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah a Lai Siangtho kammal mah a lai in ah bang bulphuh ding i hiam cih tawh tha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. I nuntakna sungah, Tapidaw nuntakna sungah bang bulphuh ding i hiam? I nuntakna pen i bulphuh tungah kinga hi ve. Lam khat ah maw, I bulphuh a man kei leh i nuntakna man ngei lo ding. I bulphuh a dik kei leh i nuntak zia dik ngei lo ding hi mawk ahi ve maw? I bulphuh a man leh i nuntak zia hong man ding. I bulphuh a dik leh i nuntak zia hong dik ding. Tua ahih manin i nuntakna lenpi pen i bulphuh thu hi zaw hi maw? Tua ahih manin i bulphuh thu sawltak Paul in hih munah hong pulakna tungtawnin ah, tuni-in en i nuntakna bang bulphuh ding i hiam cih tuni-in ah tha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. I kipan ma-in ah i lungsim sungah tuni i hun sungah ci ni, i mitkha pen Pasian pen a thukhenna tokhom tawh a tu linlen dan a i mitkha bawl phot leng ut ka hi ve. Pasian pen hi a thukhenna tokhom tawh a tu linlen ding, ama min pen vanglian Pasian hi-in ah, thu pen a man bangbang a khenpa, guptuam paihtuam om lo, kuamah zahtak cih zong om se lo, thuman tawh thu a khen setset pa, thuman lo a kici peuhmah a deih lo Pasian ci-in ah i mitkha tua i koih masak dingin ah lunggulh ing. A langkhat ah Pasian pen itna hi mah hi, hehpihna hi mah hi, ahi hang ama thukhenna huang sung a tun nak leh maitang zahtak nei lo, thuman tawh thu a khen Pasian hi cih a masa-in ah pulak nuam hi hang. Tua in Pasian in ama hihna pen bangmah un ah palsat ngei lo. Ama thuman Pasian ahihna pen Pasian in ah ama nature pen bangmah hun in ah a palsat ngei lo maw? A nusia ngei lo Pasian. Tua ahih manin Pasian thu a khen nak leh thuman tawh khen a, aman a koihsa thukhun pen bangmah hun a palsat ngei lo maw? A thukhen, a thukhun banga na a sempa ahihna. Tua ahih manin den a i simna i mai deuh ah Rom a lian 3 a neu 23, 25na sungah mi khempeuh mawh ciat uh a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Ahi zong Pasian in hong hehpihna hangin Khrih Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl thei kik hi. Ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia. Amah a umte in mawh maisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lahna in hih bangin Pasian a gamta ahi hi. Pasian hong hehpihna hangin ah, hehpihna hanga gupna ngah i hihna maw? I sawh hong teltakin a hong gen pha hi. Tua man khat veivei i dan a i kigen bek pen i ciapteh ding haksa thei in ah, i mit a dan khat a muh dan khat om le pen i ciapteh dan khat nuam thei cianga, tuni pen volunteer thum khawng huhna ngen nuam ka hi ve. In a masa ka ngaihsut khangnote khawng hi ding ka hiam ci-in ah, a hiang khangnote khawng hi leng Tahan a sih dong a piazat lak in ah Satan ahih leh kilawm luai cia sih dong Satan kici mawk ahih cianga khangnote khawng kimai ngap thu tawh tua dan min khawng ngah suak kha mawk le deihsak khol lo ka hih cianga. Ya, Sia Teng Mang uh, Sia Khai Boihte, Pau Kapte, Pu Kap Mung zong hong pai mai inla, tutna hong la mai unla, hiah hong kingual photphot mai dih vo. Thugen kawmkawm ci ni. Khat vei mit mahmah tawh mu leng zong i tel dan khat nuam zaw thei ahih teh maw? Hun za sung teng a tu ding hi mawk na uh teh, tutna zong khat la beh lai dih vo, Pu Kap Mung a ding zong. Amau teng te yoh sawngsak dih ne tuni. Dente kansan me sawk dih uh lai ve. Dezana Zomi, ba Zomi innkuan nia dan bel hi kei maw, pauh me bel hi kei hi bel. Na deih khat teng uh sawk photphot pong maw. Khat veivei a kideih piak khawng sa kha leute. Na min diu pen a tuam tek hi maw ai cia. Bang ai ta nang a? Jesus. Pasian. Sim nawn dah ni ci na. Satan a ci na hi. Nang pen Jesu mete. Hiah Jesu Khrist maw? Hiah Pasian thukhenna tokhom tawh tu linlen hi ta, thu a khen ding hi ta tuni-ah. Hiah Satan. Kei pen mawh nei mipa ci ni maw? Kei pen mawh nei mipa ci ni. Mangmuhna a lian 12 a neu 10na sung, a sun a zanin eite Pasian mai-ah dingin ah i sanggamte mawhsakna thu a gen tawntung pa ci-in ah, tua pen kua hiam cih leh Satan. Mawk ahi ve. Satan nasep pen bang hiam cih leh ei teng khempeuh nuntak zia hong encik, Oi, tuan tua gen ei, oi, tuan tua sem ei ci i mawhna om nak le Pasian kiangah, hua pan tua hi ei, hua pan tua gen ei ci-a i mawhna a na khia den pen Satan ahi ve. Satan i mawhna khempeuh Pasian tungah, i hihna khempeuh Pasian tungah hong khia, hong khia den ahi ve. In Topa Jesu in ah hih bangin kong gen ciangin ah ka Pa kiangah note hong mawhsak ding pa hi ci-in hong ngaihsun kei unla, note in suan bel a na neih uh Moses pen hong mawhsak ding pa ahih zawhna thu thei ta un ci. Note in suan bel a na neih uh Moses pen a hong mawhsak ding pa ahih zawhna thu thei un ci Topa Jesu in hong gen ahi ve. Moses a cihte a mimal a gen hi lo in ah, Pasian Mosi tungtawn a hong piak thupiak 10, thukham 10, bang teng khawng a le, kei lo pasian dang bia lo ding, nu le pa zahtak ding cih khawng, mate gu kei in, that kei in. Tua le tua tawh a kipelh zo i om khak le hehpihna tawh khut hong lam dih ve uh a, a kipelh zo i om dia, tua tawh kisit dih leng. Om lo lawmlawm maw, ci bang mah. Na kipelh zawh lo hi veng. Tua i ciah tua in ah ei teng hiah Satan tua tawh hong en in, en o hua in, huate koko ei, huate gen siasia ei, mite haza ei, hong khiakhia ei hiah Pasian kiangah. Tua i ciah i suahtak theih nading mahmah om lo hi ve. Bang hiam cih leh Satan na nuntak zia hong en cik a, Pasian kiangah na hihna bangbang hong ko, hong mawhsak den khat om ngeingei ahi ve. Tua ahih manin Pasian i zia pen Paunak lian 17, 15na sung bang na ci hiam cih leh, migilote khahkhongna, thuman mite mawhsakna, a nihin Topan deih lo hi ci ahi ve. Migilote la khahkhong lo ding Pasian in, thuman mite la mawhsak lo ding. Tua pen Pasian zia, ama nature hi. Tua ahih man hiah ka nuntakna pen hiah Satan hong en gige, ka hihna bangbang hiah Pasian kiangah puak den ahih manin, Pasian mai-ah kei pen bangmah na suaktak nading thu om lo hi ta hi ve. Bang hiam cih leh kei hoih zo ngei lo. Tua thukham 10 bek tawh en leng zong ka suahtak nading om vet lo nisim ka nuntakna. Tua ahih manin kei pen ka suahtak theih nading mahmah lampi a om nawn lo hi. Tua ahih man kei a dingin, hih mawh nei mipa dingin kei tang ding hong dinsak ding kisam hi. Kei a dingin Pasian mai-ah hong dinsak ding sin ni kisam mete. Johan masa lian 2 a neu 1na, mi khatpeuh a khialh ciangin eite a dingin Pa Pasian kiangah hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist i nei hi, ci hi ve. Ina dit tuing sang ina biaksamna tuing sang mang ci se nang in den ina ci ni. Good morning ci cia zingsang ding sa kha e. Dena biaksamna sungah zong mite, eite mawhna khempeuh Jesu Khrist tungah kisuan. Eite tanga i mawhna hong puaksak ding kisam hi mawk ahi ve. Tua ahih man Pasian in ah hih mawh nei mipa pen Satan la hong en gige, Pasian kiang la ka hihna bangbangah hong khia. Ahih manin hih lai-ah Jesu Khrist lo a ei a dingin i suahtakna hong om thei nawn lo. Pasian pen a thuman Pasian. Mawh nei mi khat khahkhong lo, a thuman mi khat la a mawhsak ngei lo pa, thukhen mangpa, thuman taka thukhen pa. Ahih manin u le nau khat i hang aman hong suaktasak thei lo. Ei lam pan zong a Pasian kei mi tawh ka kitehte zong mi sang zong hoih zaw sam ing, nipi ni hong kikhawm sam ing, sawm khat zong pia ing, sumpi hong pia ing, mizawng mi gentheite hong hu ing i cih hang, tuate in ah Pasian thukhenna tawh hong kipelhsak thei tuan lo hi. Pasian pen thuman a thukhenpa ahih manin ah tua panin ah i suahtak theihna lampi dang om lo hi. Tua ahih manin Jesu Khrist in ah bangbang hileh hih mi mawh nei mipa, ahih kei leh hih mihingte hih mawhna sung pan a suahtak theih nang un ah bangbang hileh amau le amau kihonkhia zo nawn het lo. A kihotkhiat theihna ding lampi om nawn lo ahih manin kei mahmah pia tawm in ah amau a dingin pai ning ci-in ah Jesu Khrist nang le kei mawhna pua dinga mi bangin ah hong suak hi. Pasian in nang le kei hong tatkhiat theih nangin eite tungah mawhna thukhenna sihna dan hong pia. Tua khempeuh a puakhia dingin Jesu Khrist nang le kei adingin hong pai hi. I Tedim labu 265 sungah, ka khut in ka sepna tawh mate, thukham deihna cin zo lo, hahkat den zo mah leng zong, tawp lo khitui luan hang zong mate, mawhna kipel, tawp lo a khitui a luan hang, ka khut tawh hanciam tak ka sep hangin ah thukham deihna cin zo lo hi. Tua hi mawk ahi ve. Kuamah i hanciam hang, ei hoihna peuhmah tawh Pasian maipha kimu zo ding om lo. Jesu kihel loin sun tawh zan tawh na kah hang, gupkhiatna ding om tuan lo. Jesu lo a gupna om lo. Tunteh upna peng pawlkhat in ah biakna kim ah gupna om hi a ci zong om in, kei bang bel a sang thei mahmah lo hi mai ka hi ve. Jesu lo a pualam ah gupna tawh om thei lo hi a ci pawl hi. I khut in bangzah in i sep hang, thukham deihna cin zo lo hi. Bangzah in i khitui a luan hangin Jesu a kihel kei nak leh hotkhiatna om thei lo hi cih la sungah zong i saksak sa hi. Tua ahih manin mawhnei kei pen ka mawhna pan ka suahtak theih nangin kei hanciamna in hong cin nawn lo, hi thei nawn lo ahih manin Jesu Khrist kei tang dingin ah mi bangin hong suak a, aman kei mawhna khempeuh hong puaksak hi. I Lai Siangtho den a i sim Rom 4:32, 23, 35na sungah thu nih um a, tua lai-ah bang hiam cih leh khatna, Jesu Khrist in ah i mawhna hangin ah a si dingin, i mawhna thaman a pia dingin hong pai a, amah mah hong kipia tawm ahihna le, a nihna ah amah sihna pan a kithawhkiksakna hangin, ahih kei leh kammal khat in sihna zo in a thawhkikna hangin ah eite Pasian tawh kipawl thei i hihna hong pulak hi. Jesu Khrist in ah kei sep zawh loh ding, ka mawhna thaman khempeuh Kalvari singlamteh tungah kei tangin hong puaksak, kei tangin tua mawhna thaman hong piaksak a, tua khit teh aman tua sihna zo in thokik in ah Pasian kiangah kei a dingin sihni ci ni maw, kei tang dingin hong dinsak ahih manin ah tuni in ah Pasian mai-ah kei a suakta thei hi. Bang hiam cih leh tuni ah thukhenna kipan ta hi ve. Kei pen mawhneipa maw, Jesu Khrist, hih a Pasian, hih a Satan maw, den a i gensa bangin Satan in ah a tawntung a kei hong en in ah Pasian kiangah en in, hih a CNP pen tua ci gamtat hi, tua ci kampau hi, mawh hi, khial hi, na thukham tua bang om hi, ci-in ah Pasian kiangah khia den hi. Tua ahih man Pasian mai kei pen mimawhpa hi. Tua ahih man Pasian kei kiangah thu hong khen in ah, nang pen Satan tua bang tua bang hong ci ahih manin nang pen mimawh hi teh cih Pasian i thukhenna kei tung hong tung hi. Tua laitakin ah Jesu Khrist in ah kei tang hong dinsak in Pasian kiangah, CNP pen mawh lo hi, CNP pen mawh nawn lo hi, ci-in ah aman Pasian kiangah kei a dingin sihni hong sepsak hi. Pasian in ah Jesu kiangah, tua leh bang hang nang mawh lo hi ci thei na hiam, a cih ciang Jesu in ah Pasian kiangah, hi lo hi, amah mawh nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh ama mawhna thaman khempeuh ken piaksak khin ing. Ama mawhna thaman khempeuh kei tung kisuan khin a, ken tua thaman khempeuh CNP tangin pua khin ing, ci-in ah Jesu in ah Pasian kiangah kei a dingin sihni hong sepsak ding hi. Tua takteh Pasian in tua leh nang a mawhna thaman ken pia in a cih pen bangci bangah tetti hong lak thei ding na hiam cih Jesu kiangah dot teh Jesu in hong en in, ka tetti um hi. Ka lu ah ama dingin ka ling lukhu khukna mapawn um hi, mate. Ka khut hong en in, ama dingin kikhenlet mapawn um hi. Ka khe hong en in, ama tanga kikhenlet mapawn um hi. Ka pangpi hong en in, ama dingin kisunlet ka pangpi a mapawn um hi. Tua pen ama dingin ka piakkhiatna hi cih Pasian kiangah kei tangin aman sihni hong sepsak hi. Pasian in tua leh nang ka tan na cih pen bang tawh tan na hiam ci-in Jesu Khrist kiang a dot takteh Jesu Khrist in ka sisan tawh ka ka tatkhiatsa hi a cih ciangin Pasian in zong hi mah hi. Sianpi pen mimawh hi mah hi. Ahi zongin Jesu Khrist in ama thuak ding khempeuh tua mawhna thaman ama tungah suanin hih pa i mawhna thaman khempeuh Jesu in pia khinta ahih manin Sianpi pen Jesu Khrist hangin mawh nei hi nawn lo hi. Mawhna thukhenna panin suakta hi ci-in ah hong tangko hi. Tua tak ciang Satan in zong a mawhsak nang bangmah om nawn lo hi Pasian tungah. Pasian zong amah thuman thukhenpa ahihna kilang. Amah thuman hihna kipkhel lo. Pasian zong thuman mah hi a, Jesu Khrist hang bekin ah tuni-in ah kei mawh nei hihna panin ah mawh nei lo hihna a tang hi. Tua pen lungdamna gupkhiatna thu hi. Topan minthang ta hen. Tuni ei sepna hang hi lo a, Jesu Khrist in ah nang le kei tang dingin hong sepsak khin ahih manin Pasian mai-ah midek a tangte bek hi hang. Tua pen Tapidaw nuntakna sungah i bulphuh thu hi. Hehpihna hang bekin ah Pasian maipha ngah hi hang a, ei hoih ei phatna hang hi masa ngei lo hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna hang bekin Pasian ta cihna za ngah in, hehpihna hang bekin gupkhiatna a ngah ahih manin sawltak Paul in ei kiselhpih nading le ei kisaktheihpih ding bang om lo hi a cihcih tua hi. Ei hoihna hang a ngah hi leng kisa thei kha mah ni. Tuni-in ka hoihna hanga Pasian in hong honkhia hi peuh, Pasian hotkhiatna ngah hi peuhmah loin Jesu Khrist in kei tang dinga hong sepsakna vilvel hang beka gupkhiatna ngah thei hi. Tua ahih manin kei kiselh nading khat zong om lo hi. Pasian hehpihna hi cih ding lo buang a dang om lo a, tua hehpihna sungah lungdama Topa min phat a i nuntak ding lo buang a dang om lo hi cih tuni-in ah a thakin ah i theihtheih sa i ta leh kipulak nuam hi hang. Johan a lian 8 a neu 36 ah Topan note hong suahtaksak leh a suakta taktak na hi uh hi. Pasian in mawh nawn lo hi ci-in thu hong khen nak leh bangin hong mawhsak thei nawn ding hiam maw? Tua ahih manin tuni-in Jesu Khrist hangin nang le kei pen Pasian in mawh nawn lo hi ci-in ah thu hong khen khit nungsangin ah bangmah in hong khih thei nawn lo hi. Tua ahih manin Jesu Khrist sep khempeuh kei a ding hi. Kei tang dingin Jesu singlamteh tungah si a, ni thum khit teh thokik in ah kei a dingin Pasian kiang hong dinsakin, kei a dingin Pasian kiang teci hong pansak a, kei a dingin sitni hong sepsak hi cih Jesu Khrist sep khempeuh ei a dingin i lakna, i sanna in ah tuni-in ah Pasian ta i suahna hi a, mawhna sung pan i suahtakna, hotkhiatna thupha i sanna hi cih i theihtheih sa i ta leh a thakin ah a kiphawksak kik nuam hi hang. Tua ahih manin i Tedim labu sung mah 228na sungah Jesu in loh khin ta mate. Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba maw. Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong ngosak ta. Jesu in ei a dingin hong loh khitsak hi. Ei piak ding khempeuh singlamteh tungah Jesu in hong lohsak khin ta hi. Tuni-in Jesu tungah bek leiba nei hi hang. Tuni-in Jesu in hong tatkhiat ka nuntakna hi. Kei hoihna hi kei, Jesu hang beka Pasian maipha ngah thei hi. Nang zong tua mah hi lelteh, na hoihna hi tuan kei, Jesu hehpihna bek hi. Tua ahih manin i nuntakna pen tua Jesu a ding hi. I leibatna Satan tung zong hi kei. I leibat mah ei a dingin a nuntakna pia Jesu Khrist tung hi. Tua Jesu a dingin i nuntakna i zat ding tua pen Tapidaw nuntakna sung i bulphuh thu ahihna zong kipulak nuam hang. Tua ahih man sawltak Paul in ah ka nuntakna Jesu ahi. Amah lungdamsak ding ka nasep lian pen hi a, ama dingin sihna nangawn ka thuak hang phamawh ka sa kei hi a cih ngeungeuna tua hi. Jesu pen ka honpa taktak, ka Topa taktak. Kei a dingin aman hih zahta thuak hi kei leh kei a suakta thei lo ding kim lai. Ama thuakna hang kei a suakta vilvel ka hihna ka phawk manin tua Jesu a dingin ka nuntak ding pen haksa nawn lo hi. Tua Jesu deihna banga i nuntak ding pen haksa nawn lo zaw hi. Tua Jesu i lungkim nading, lungdam nading sep ding pen i lawp pen nasep ahi ding haksa nawn lo hi. Bang hiam cih leh amah i honpa hi. Ama hang pek a suakta hi hang. Kei le kei a suakta zo lo kim lai. Kei le kei a suakta zo nawn lo ding, a sicip ding kim lai. Jesu in kei tang ding hong kipiakkhiat manin ah, tuni-in ah Pasian mai-ah midik tang ing a, Pasian ta cihna za ngah in ah, mawhna thungetna panin ah ka suahtak theihna, tua Jesu Khrist hang bek ahih manin, tua Jesu Khrist adingin ka nuntakna khempeuh ka zatna pen kei adingin a thupi penpen hi. Leitungah a thupi penpen i tanpa dingin i nuntakna, a thupi pen i tanpa dingin i sepkhakna hi cih zong tuni-in ah i tapidaw nuntakna sungah i bulphuh hih thu nih tawh i mainawtna le tapidaw nuntakna sungah Topa'n hong mainawtpih ding hi cih tuni-in ah hih sawltak Paul i hong gen bang bulphuh ding hiam i cihna tungtawnin ah Pasian hehpihna hang bek a Topa maipha ngah ihna, Jesu Khrist i hong sepsakna hang vilvel bekin mawhna thukhenna panin a suakta i hihnate thakin phawk a, tua a suakta nuntakna pen ut banga nungta ding hi loin hong tanpa adingin a nungta ding, hong tanpa dingin a gamtang ding, hong tanpa tanga na a sem dingin hong kitankhia hi cih hih thu nih bulphuh in i tapidaw nuntakna sungah mainawt kim zo ciat dingin Topa'n mimal kim a than thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Lungdam mahmah hang ei, Tomcing. Lungdamna thu laigil tak hong hilh, hong phawk kiksak, kician taka hong hilh Sia NP tungah lungdam mahmah hang ei. Topa'n minam ading le gam ading zatsak semsem ta hen. Amen. Pen vekpi dingto ni na, Na Anglim cih la sa nuam hang ei. Keyboard in hong huh en a, Pa Khup No, Tang Lianpi, Lia Wai Sen maw, no teng hong pai uh diam. Na Anglim tuni na, eite hoihna hang hi lo in a, KB Ai ve. Pa Kam Mung nang huh phei na. I Topa hoihna hang bek, eite mihoih i tan theihna maw. Na Anglim cih Topa min phat ziahziah in a, zong lungdam kohna le thupha piakna tawh tuni i hun i mang sak ni. I saksak ahi zongin ah, thu mahmah lungngai in ah, tuni in ah Jesu hang bekin ei midik i tan theihna, Jesu hang bekin ah eite gupkhiatna i ngah theihnate lungngai kawm in ah Topa min phat khawm ni. Hoih. Midik tangin kilawm lopi mite mai-ah ka thingamna nangmah vang hi. Tualniam pente hong kikhopih nong angvan hi. Nuam zungzung e nang tawh kikhop mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van ngite nong lakkhiatsak. Nui-in ka pil lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mundang hi kei. Topa na anglim sung bek hi. Lim bang bel ding ka neih loh hang ka khamuanna nangmah hang hi. Ka khualzinna cimtak loin nong tonpih maw? Ka khut tawh kong lawn thei lo hang, kei nong ngopna, nong ngoppihna ka kha in tel. Nuam sungsung e, nang tawh kikhol, a nuam penpen e. Lunggim singim na von ngikte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mundang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Nuam sungsung e, nuam sungsung e, nang tawh kikhol mah nuam penpen e. Lunggim singim na van ngikte nong lakkhiatsak. Nui-in kapin lamin diangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mundang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Te naute, i Topa lungngai khawm ni. Tuni-in lungnopna, khamuanna, lungkimna i neih theihna in ah, sum i pai i neih i lam nasep silbawl le leitung nate hang hi kei. I Topa hang bek hi. I Topa anglim sung bekah lungnopna, tawldamna, khamuanna om hi. Tuni-in na thuak gimna, na thuak lungkhamna, na phutkhak natna le haksatnate hangin na lung a kham mahmah hiam, sanggam? Jesu kiang zuan in. Jesu in lungnop suahtakna, khamuanna hong pia ding hi. Topa anglim ah nuam zungzung hi. Amen. Lungdam ung Topa, tuni tusun biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Jesu aw, nangmah hang bek tawh midik ka tan theihna uh, nangmah hoihna hang bek mah tawh mihoih ka tan theihna uh, nangmah liamma hang bek mah in ah damna ka ngahna uh. Amen. Topa, tuni a thakin ah phawksak in. A thakin ah Topa Pasian, ka lungsim uah hong teng in ah, nangmah lawnna hong ngah kimsak ciat a man nang ka lung uh dam hi. Nisim ka nuntakna uah sangkahna, sumnu sumpa zonna, innsung bangkua, khua sungah, pawlpi sungah, Pa Pasian, kote puakkhop ciat lunggimna nei uh, haksatna tuamtuam nei uh, mangbanna nei ung Topa Pasian, ka hihna khempeuh uh Topa, lungkimna om thei loin haksatna, lungkhamna tawh kidim vive ahih mah bangin Topa Pasian, tuate ka zawhna uh in ah thudang hi lo in ah, ka neih uh Jesu nangmah hang bek ahihna, tuni-in a thakin ah Topa nangmah lawnna ngah kimsak ciat ta in. Amen. Tuni-in lungdamna thu puak ding le thu-um mite tawh kilawmtatna nei dingin ah Pittsburgh a pai gospel team te zong Topa nangman na cing na kem in ah, amaute nuntakna, amaute muk le kam, amaute hihna khempeuh ah nangmah minthanna le Topa Pasian na gam tangzai semsem nading le thu-um mite nangmah upna sungah, nangmah thu sungah lungnop tawldam khamuanna le zungthuk khakzawk semsem nangin ah Topa, na tate vaikuante khempeuh nangman na tonpih nget ta in. Amen. Cidam ludamin a kuan mah bang cidam ludamin ah inn lum lo lum le pawlpi hong tun kik dongin Topa Pasian, nangman a kithuahpih ta in. A muk a kam a lei a ngaihsutna a hihna khempeuh ah Kha Siangtho sathau tawktakin na na nilhin na na ompih ngiat ta in. Zato a om Upa Muanpi zong ka phawk uh hi. Pa Pasian, pawlpi sungah dam siangthona a ngah nai lo Nu Hau Boih zong ka phawk uh hi. Tua lo ka phawk loh, kong pulak loh khak uh, natna satna a thuak, a vei damna a lunggulh a kitangsam mite khempeuh lungsim, pumpi, kha cidamna tawh nangman na na lawngdam ta in. Lungleng khuangai a om hi Upa Thang Bawi le Nu Lun Tawngte innkuan zong ka phawk uh hi. Topa Kha Siangtho nangmah hehnemna bukim na tungsak ngiat ta in. Tuni biakpiakna sungah nangmah ompihna ngah in, mimal le innkuante in ah Topa Pasian nangmah i hopihna awte za in ah thatakte tawh inn lam hong zuansak ding na mi lungdam thu kong puak uh hi. I Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.